Good morning, everyone. Aji para moi every Saturday short sharing suru kuri ase. Good morning, Jesus koi kena apni khan ke request ase, time thakile huni dibi koi na. Ki ami la life te enika jinis hui ase, juntu para apni aro moi ke ekdom diktar te punchai di ase, trouble te punchai di ase. Apni aro moi ekdom chinta lagi ase, etu bhabi bhabi na apni aro moi tu etu laga jawab dibole, ulabole best di kena bisari ase. Etu question la jawab to hoile bi apni aro moi napai kena ase. To etu jawab napaile tu ki kuribo etia? Ekta biswasi hua karan te apni aro moi etu problem to hobo pare, ekla ekla try kuribole bisari ase na. Etu diktar to apni aro moi la family problems bi ase na, church problem bi ase na, apni aro moi laga personal problem bi ase na. Hoile bi apni aro moi etu laga answer napa karne, etu problem laga, etu question laga answer napa karne apni aro moi bishi bisari ase, kote kote hoile bi bisari ase, hoile bi etu la jawab napai na ase naki? Aro etu la jawab bisara time te etu problem, etu trouble apni aro moi ke hurt kuri di kena ase, bitor para depressed te ani di ase. Apni aro moi ekla ekla lonely feel kuri ase na. Aji moi apni khan ke ekta question hudibo. Aro etu question tu aji la topic bi ase. Aro etu ase, have you told it to Jesus? Na apni drugs addiction la bare te kun ke kobo koina bhabi ase? Na apni alcohol laga addiction te kun ke share kuribo koina bhabi ase? Apni ke juntu HIV AIDS lagi na ase, etu jai na kun ke share kuribo, kun ke kobo koina bhabi ase? Na apni teenage te pregnant hua toh kun ke share kuribo koina koi ase? Na apni abuse hui thaka toh kun ke koina ami madad pabo, diktar, etu diktar para kina ulabo koina bhabi ase naki? Apni unsuccessful ase naki jiban te? Apni kam bisari ase, hoile bi kam bi etia bi napai na ase hola apni. Enia kurina aro apni laga trouble toh, apni laga diktar, apni laga bhoi toh kun ke kobo ho koina, apni juntu temptation toh resist kuribole try kuri ase, hatibo try kuri ase, toh kun ke kobo koile toh jai na sob loi na Jisu ke koi dibi. Kile koile tai toh ami khan ke hodai din huni ase, tai ami khan ke madad kuribole tayari ase, tai hodai din ami khan laga osor te ase. Jisu toh apni laga jiban te ki hoi ase etu bujia manu ase. Tai hodai din same ase. Tai toh Ishwar ase. Tai toh ami khan ke morom kuri la, ami khan ke care kura laga, ami khan ke understand kura la, ami khan la sathi ase. Ami khan sob ke koi hoile bi jai ke Jisu ke kobo lage, ami khan laga jiban te ki hoi ase, ki problem ase, etu sob Ishwar ke koishe koile, Ishwar para ami khan ke shanti dibo, peace dibo. Mark 10:27 te koa nishina, Jesus looked at them and said, "With man this is impossible, but not with God. All things are possible with God." Apni aro moi laga problem toh Jisu ke koishe koile, tai para surely ami khan laga answer toh dibo hodai din. Aro apni khan jodi etu short sharing toh khushi paishe koile, video ke like kuribi, share kuribi, suggestion thakishe koile comments kuribi, aro sathi bhai khan channel ke subscribe kuribole napahoribi. Thank you. God bless you.